El barrio oficiales del Tetuan ta llama con mga drug dependents na di ila lugar para participa na libre drug rehabilitation program. A según con el barrio Kapitan John Dalipe, este bajo na Duterte program para el drug users treatment, enhancement, rehabilitation y technical education. 30 mga beneficiario el esperanza incluir na programa en coordinación con el Zamboanga City Medical Center. Sinigita free rehabilitation, no, este programa, no, amo el yan head el Zamboanga City Medical Center under na psychiatric ward, and this will be a 90 days program rehabilitation. So na Wednesday ta invite yo, no, ken kere man avail sa programa, anda lang aki na Tetuan Barangay Hall, 8 a.m. So this will be a free free drug rehab na mga drug dependents di aton. El mga drug users ken incluir na programa el pone bajo na un rehabilitation program que community-based adentro de 90 días. Ventaja este programa siendo hindi na mas debe pone na rehab centers con mga users. El pone kanila bajo na rehabilitation, mientras afuera sila y junto con la familia. Tiene mga actividades el dale con mga drug dependents y dale también kanila mga medicina. El squeak con este el Zamboanga City Medical Center. So el barangay tan assist lang kami kanila. So di lang este programa. El Tetuan amo el primer barrio quien conducí con el programa. Actualmente ya encancena más de 160 el número de mga drug surrenderies na barangay. En el caso que de este efectivo, el introducí este na otros barrio donde el asistí con este el mismo gobierno nacional. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.